Mukagenda muragara ko bagumya banga, bazababwira ngo mugire hasi kubura hejuru. Hanyuma abatari mu mugambwe mubakunde, abatari mu mugambwe iwacu ni ukubakunda, mugafashanya ibikorwa, mukabafasha imanza. Bajya ni bene wacu, ni ba sogokuru, ni ba nyogokuru, ni ba senyi, ni ba marume n'abavyara baye, turavukana. Naho tari mu mugambwe bazoza buke buke, kuko barabohowe n'amaraso y'abana b'Uburundi bitanze. Nyuma ngo mugamurizo bavyumvise, ntihagire uwabwira ijambo ribi. Twatubwiye amajambo yose mabi mu kanwa k'abagumyabanga. Ntidukeneye umugumyabanga atuka ubutari mu mugambwe iwacu. Ntidukeneye ko mu kanwa k'umugumyabanga havayo ijambo ribi. Nta gitutsi dukeneye mu kanwa k'umugumyabanga. Abagumyabanga mumenye twasize Imana imbere, Imana nayo ntijana n'ibitutsi. Mwavyumvise? Abagumyabanga mwavyumvise? Abinyuma mwavyumvise? Mupange tukene umugambwe mwiza witeka utwara igihugu, umugambwe abantu bose bashira hamwe, abari mu mugambwe n'abatari mu mugambwe. Umugambwe umaze gutsinda ucuba umuvyeyi. Umuvyeyi ntafata abana nabi ngo wewe ni mwiza, wowe uri mubi. Umugambwe watsinze n'umuvyeyi wa bose. Muhakunde rero, muzorabe. Ariko kumwe reka tubwirane, tubwirane, kandi nta kure hariho hose twahashika. Aho nashoboye gushika jewe, umunyamabanga w'umugambi muri ntara zohashika, aho adashika nawe umunyamabanga w'umugambi muri komine ahashike, aho adashika zone nawe ashashike, umujya mukera rugambaza acomoke mu iyo mitumba yose. Ntiwagendeye imitumba ga chef de zone, warigendeye? Tubwirane, abakera rugamba twicare, tuzobipanga neza. Hariho umugambi ico turera Burundi, tukaba twicare n'abana bacu tubapange ubu. Ubu ntizose kurindira ngo imorera kwe tuzipange zikuze, tukadupanga ibiswi vy'inkona. Ibiswi vy'inkona bikure vyubaha, bikure bikerebutse, bikure bikunda ibikorwa. Igisi c'inkona kabaza mama nagomba nje gukina umupira, nta kintu nogenda nkoze, akabikubaza wenyine akavyishiramwo. Nivyo tugomba. Haba umwana avuga ati mama jewe ngene mvome canke ubona amazi gute, akakubaza simbara amazi, ti sawa none ngiye gukina mari minute ngahe, tigene mari saha imwe ucunyaruka, agapanga ibintu nkuko umenga arakuze. Nico tukeneye kandi bizoba vyiza. Ibiswi vy'inkono bipanga namwe muzoshima abavyeyi, muzosanga ibiswi vy'inkono bipanze kwe. Burya igitigorwa kikiri gito, reka tumenyeze abana kubapanga. Bashavuga ngo umugambwe twigisha abana tuzobigisha umugambwe, tuzobigisha gukerebuka, tubigishe gukunda ibikorwa, tubigishe kugira imbono bakiri bato. Mbeje nobiki gabasha ko ndi umwana, mbese sino twaza indege, mbe kugira umuntu agaca kugira mwarimu, kugira umuntu atwara indege yiga ibiki? Agatanga kubaza tije nuba dogiteri, abantu nkaza ndasatura imitima, abantu bagwaye imitima nkayisatura nkayivura. Je novurira mu mutwe abantu baza baricanganya ngaho, nkabungura mu mutwe, nkabapanga mu mutwe bagapangika. Ibi akiri muto nihaca afise imbono. Ivyo byose nivyo twadujemo mu kwezi kwindwi. Abarimu bose b'amashuri mato mato n'ayisumbuye mwemere, n'abandi baheje amashuri bataronka akazi, mudufashe twigishe ibiswi vy'inkona, tubigishe no kudefira nk'abasoda. Ikaje umwana uko agenda agororotse adefira arabi kumwe, bamubwira ati hindukira mu buryo, ahindukira rimwe mu bafu, byarira mupanga no mu buzima. Ariko ushaka kugenda umwana araba ino, acitara ukuguru kuraba ino, ntaco azovamwo. Wewe ukuguru kuri ino, umutwe nawe uraba hariya, wumva bizogenda gute? Izo zose nizo dukeneye, twigishanye kabisa, mwemere twicare hasi, ntizobura ikivamwo.